Dychmygwch Brifysgol yng nghanol prydferthwch Bryniau Cymru a holl gyfleusterau tref farchnad ar garreg y drws. Prifysgol sy'n bell iawn o bwysau bywyd trefol, lle ymhen ychydig funudau gallech fod yn cerdded mynyddoedd Cambria neu'n syrffio ar hyd arfordir Ceredigion. Dychmygwch Brifysgol lle byddai pawb yn gwybod eich enw, lle byddwch yn cyfri fel unigolyn, lle byddai eich llais yn bwysig, lle byddai gennych y rhyddid i fod yn chi eich hunan, a lle byddwch yn perthyn i gymuned agos gyfeillgar. Dychmygwch leoliad lle mae traddodiad academaidd, sy'n ymestyn yn ôl dros 200 o flynyddoedd, yn cyfarfod â thechnolegau addysgu'r unfed ganrif ar hugain. Llysaif quod ar ddill Rhydychen a Chaer Grawnt, ochr yn ochr ag adeiladau modern neu conig, a lle dilynu'r astudiaethau mewn harmoni ag amgylchedd campws hanesyddol. Dychmygwch brifysgol sy'n cymryd eich anghenion o ddifri, lle cewch y cymorth a'r anogaeth sydd eisiau arnoch chi, a lle mae'r staff yn ddidwyll ei gofal drosoch chi a'ch cynnydd academaidd. Dychmygwch brifysgol lle cewch eich addysgu mewn grwpiau bach, lle byddwch yn cyfarch eich darlithwyr wrth eu henwau cyntaf, lle mae'r staff a'r myfyrwyr yn gweithio'n gydweithredol gan rannu syniadau a barn mewn amgylchedd dysgu sy'n seiliedig ar barch, cydweithredu a chariad cyffredin at bwnc. Does dim rhaid i chi ddychmygu hyn. Dewch i fod yn rhan ohono. Dewch i ddilyn eich cariad at bwnc, eich cariad at y dyniaethau, mewn lle ac awyrgylch sy'n gwbl unigryw. Os ydych chi'n meddwl eich bod wedi dewis eich prifysgol, chi heb feddwl yn iawn. Dewch i gael blas ar lambed ym Mhrifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant, ac yna penderfynwch.